Lah tarimo gaji Uda mah? Alah nah. Tanggal 1. Iyo, mode tu Imam tu. Iyo. Pitih ka bini. Tarimo gaji yo maneh galak. Ah. Pitih lembur mah? Ma ado Uda lembur? Ado, jan baduto-duto juo ka bini lai. Jan ngecek. Hah? Pitih makan mah yo. Makan ah? Ado pitih makan mah. Eh, jan baduto juo Uda lai. Tau Marda mah, aku kawan Uda malapor ka Marda sadoalah mah. Capek lah. Hah? Bonus lai. Bonus aja lai. Eh, jan kicuah-kicuah juo lai. Onde, sampai ka sapatu bagai manyuruak an, mode tu bana ka bini ah. Baambiak pitih sado tu, a nan ka Uda pacik lai. Ko untuak Uda. Balanjo untuak di kadai. 10.000 ko? Eh, cukuik tu nah. 3.000 kopi, 1.000 goreng. Balabiah.